Laˇ huˍ liꞈ henˇ tuˬ liꞈ jaw. Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ htaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aw puiˉ bvuhꞈ puiˉ la tuˬ, awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la tuˬ, caˉ htaꞈ caˉ maˍ k'ai puiˉ tuˬ leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ dawˇ law leh, video chi htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Liꞈ henˇ ve peuˬ k'o, te jawˬ ve htaꞈ te tuˬ, liꞈ k'oˆ hkehˇ taˍ htaꞈ awˬ paˇ lo gu teh taˍ sheˍ. Liꞈ maˍ ve video chi htaꞈ phone maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, caˉ htaꞈ caˉ maˍ k'ai piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, henˇ tuˬ nyiˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Henˇ tuˬ nyiˇ awˬ hk'aw lo henˇ k'ai tuˬ ve liꞈ mehˆ awˬ suhˉ lehˬ, chi hkawˇ hkawˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Awˬ ha hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma dawˬ chehˇ mawˬ le. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma yuˬ laˬ chehˇ ve law le. Yawˇ hui teˇ geh laˬ dawˬ chehˇ ve yoˬ. A poˍ ehˉ htaꞈ awˉ lawˉ peu g'aw maˍ laˇ mehˍ. A yehˉ na taˍ sheˍ mehˍ. Laˬ dawˬ laˇ, nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ laˬ dawˬ jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na taˍ sheˍ. Laˬ dawˬ laˇ, nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ laˬ dawˬ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma dawˬ jaˇ ceˇ naˉ, Laˇ huˍ yaˇ laˬ dawˬ jaˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na taˍ sheˍ mehˍ. Laˬ dawˬ laˇ, nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ laˬ dawˬ jaˇ. Awˬ caˉ leh g'aw maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ chi ve liꞈ mehˆ htaꞈ paw daꞈ leh, nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ k'oˆ ve liꞈ cawˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Pawehˇ awˬ hk'aw keu taˍ ve liꞈ mehˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ. Awˬ hawˉ lo te leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw taˆ shaˍ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw yaꞈ laˇ shaˍ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui g'aw puiˉ-oˬ laˇ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui-oˬ, chi teˇ pawˆ liꞈ mehˆ htaꞈ juˇ maˍ laˇ mehˍ. A shu yawˇ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo g'aw hk'a nyi mehˍ. Kehˬ teˇ geh k'awꞈ g'aw nyi shaˍ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ. K'awꞈ g'aw taˆ-e shaˍ. Laˬ, aˬ, a, a, aˬ, laˬ. G'aw puiˉ-oˬ le. Awˬ ha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ. Awˬ ha awˬ paˇ lo a poˍ ehˉ nyiˇ cawˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha awˬ hk'oˆ lo g'awˇ lehˬ te taˍ ve awˬ hk'aw liꞈ mehˆ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ tuˬ nyiˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ lehˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ teˇ mehˆ teˇ k'o tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ nu ve liꞈ mehˆ htaꞈ pawˇ daꞈ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ biˇ la ve yoˬ. Henˇ tuˬ nyiˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkaˆ paˍ liꞈ mehˆ lehˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ jaˇ lo bvuhꞈ taˍ ve a poˍ ehˉ nyiˇ cawˆ htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui nyi ba hk'aw awˉ lawˉ peuˇ g'aw nyi sheˍ. Kehˬ, paˉ paˍ miˇ miˇ hui g'a nyi. Teˇ geh g'a nyi-a. Laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui nyi ma pfuhˇ ve shawˉ g'aˇ pawˇ daꞈ leh g'a nyi sheˍ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh k'awꞈ g'a nyi sheˍ. Laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ. A poˍ-ehˉ chi nyiˇ cawˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ paˍ liꞈ mehˆ maˇ k'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ mehˆ g'a mawˬ le. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˉ lawˉ peuˬ nyi sheˍ. Kehˬ teˇ geh nyi-a, hk'aˬ nyiˇ mehˆ cawˬ law le. Teˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Maˇ. Henˇ tuˬ nyiˇ te jawˬ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ, laˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve teˇ hkawˇ le le htaꞈ te maˍ laˇ taˍ ve hk'e vawˇ lehˬ hk'aiˇ sheˍ. Laˬ, laˇ, laˬ, laˇ, laˬ, laˇ, laˬ, laˇ, bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Laˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ ceh vawˇ lehˬ hk'aiˇ sheˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˉ lawˉ peu te nyi sheˍ mehˍ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui te-a ve cawˇ-a laˇ, teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Laˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ hk'aˬ nyiˇ mehˆ cawˬ le. Laˬ k'oˆ ve liꞈ mehˆ awˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ te-a ve kaꞈ cawˇ-a maˇ heˆ laˇ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ nyiˇ, awˬ hawˉ lo te maˍ laˇ taˍ ve hk'e shuˍ daꞈ ve tawˇ htaꞈ hkaˆ ce peˆ maˍ sheˍ. Laˇ, laˬ, la, a, chi ve liꞈ mehˆ htaꞈ laꞈ sha paˉ lo shuˍ daꞈ ve te leh hkaˆ ce g'a beˆ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ te maˍ laˇ shaˍ. Laˇ le. Awˬ nu, paˉ paˍ miˇ miˇ hui te-a nyi sheˍ. Teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Laˬ, la, a, hpehꞈ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ cawˇ-a maˇ heˆ laˇ. Te jawˬ tuˬ naˍ baꞈ shehˆ, awˬ hawˉ lo ve tawˇ htaꞈ bvuhꞈ jawˬ sheˍ. Laꞈ meuˇ daꞈ daꞈ lehˬ bvuhꞈ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Laˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui bvuhꞈ hk'a nyi sheˍ. Kehˬ teˇ geh nyi sheˍ. Laˇ, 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 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ jawˬ tuˬ naˍ baꞈ awˇ, piˇ taˍ laˇ ve liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ htaꞈ pawˇ leh, laꞈ sha paˉ lo tawˇ hkawˇ bvuhꞈ sheˍ. Laˆ leh a leh pawˇ-a k'o, la, awˬ hkawˇ tawˆ-e ve yoˬ. Teˇ jawˬ tuˬ naˍ baꞈ ngaˇ, piˇ taˍ laˇ ve tawˇ cawˆ tcuhˉ kuiˬ tawˆ la piˇ lawˬ tuˬ, cawˇ ve chi hkawˇ keu sheˍ. Hkawˇ mvuh leh hkawˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu k'o, la la la, la ma la, la ma la ma, awˬ hkawˇ chi hk'e tawˆ-e ve le. Kehˬ, paˉ paˍ miˇ miˇ hui awˉ lawˉ peu te nyi sheˍ. Teˇ geh k'awꞈ nyi sheˍ. Laˇ laˬ laˇ, laˇ maˇ laˬ, laˇ maˇ laˬ ma. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui keu-a ve cawˇ laˇ. Teˇ jawˬ tuˬ naˍ baꞈ hkawꞈ, laˬ leh laˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ ha nyiˇ maˬ ve awˬ hawˉ lo awˬ meh bvuhꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ha awˬ hawˉ lo awˬ meh liꞈ mehˆ g'a bvuhꞈ tuˬ ve yoˬ. Paˉ paˍ miˇ miˇ hui bvuhꞈ-a nyi sheˍ awˉ lawˉ peu. Teˇ geh nyi sheˍ. Laˬ, laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ jawˬ ve peuˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ a poˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw taˇ shaˍ. Laˬ dawˬ laˇ, nawˬ laˬ maˇ dawˬ laˇ. Laˇ huˍ yaˇ laˬ dawˬ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ henˇ tuˬ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a le.